Spin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo altari Dei. Deum audiam, contritam meam. Iudicem me, Deus, vincente causam meam, vincente non sancta ab homine iniquo doloso erupe me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me reponisti et qua assistentia edo. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsae me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo altari Dei, audiam pontificatim virtutem meam. Confiteor autem in cithara, Deus, Deus meus, quare alsis animam meam, quare conturbas me? Sperarum eo quondam adhuc confitebor, id est salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo altari Dei. Audiam pontificatim virtutem meam. Laetam nostrum in obliga Domini. Effice caelum et terram. Confiteor admitente Beatae Mariae semper Virgini, patrem Michael Archangelum, beati Christus Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, sanctum omnes sanctos, quia peccavi inimiis cogitatione et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Illico precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beati Christum Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos facere pro me Dominum Deum nostrum. Misereat tui omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi inimiis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat tui omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam nostrum peccatorum nostrorum privatis omnipotens misericordias dominos. Amen. Deus, tu conversus vivificaris nos. Et plebs tua hortabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum a nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Dilexi iustitiam et tulisti iniquitatem, propter unxi te Deus, Deus tuus, volititia per custodibus tuis. Eluctavi quod meum verbum bonum dico, ego opera mea legi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Dilexi iustitiam et tulisti iniquitatem, propter unxi te Deus, Deus tuus, volititia per custodibus tuis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenitu Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui novum per beatam angelorum sacrarum virginum collegium In ecclesia tua florescere voluisti. Da nobis eius intercessione angelicis moribus vivere, ut terrenis omnibus abdicatis gaudiis perfumere amor aeternis. Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, per te convivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio epistolae beati Pauli apostoli ad Corinthios. Fratres, qui gloriatur in Domino glorietur. Non enim qui se ipsum commendat, ille probatus est, sed quem Deus commendat. Utinam sustineretis modicum concupiscentiae meae, sed suppletate me. Emolor enim vos Dei emulatione. Respondi enim vos univivo virginem castam exhibere Christo. Deo gratias. Specie tua et pulchritudine tua intende, prospere procede tenia, propter veritatem et mansuetudinem et iustitiam, et reduce te mirabiliter dextra tua. Alleluia, alleluia. Adducentur regi virgines post eam, proximius afferentur tibi in laetitia. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentio Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis parabolam haec: Simul erit regnum caelorum decem virginibus, quae accipientes lampadae suas exirunt orbium sponso sponsae. Quinque autem exerant ad fatum et quinque prudentes. Sed quinque fatui acceptis lampadibus non suscepserunt oleum secum, prudentes vero acceperunt oleum in vasis suis cum lampadibus. Modam autem facientes sponso, dormitaverunt omnes et dormierunt. Media autem nocte clamor factus est: Ecce sponsus venit, exite orbiam ei. Tunc surrexerunt omnes virgines illae et ornaverunt lampadae suas. Fatui autem sapientibus dixerunt: Date nobis de oleo vestro, quia lampadae nostrae extinguuntur. Responderunt prudentes dicentes: Ne forte non sufficiat nobis et vobis, ite potius et vendendes et emitite vobis. Dum autem illum temere venit sponsus, et quae paratae erant intraverunt cum eo ad nuptias, et clausa est annua. Novissimae vero venunt et reliquae virgines dicentes: Domine, Domine, aperi nobis. At ille respondens ait: Amen dico vobis, nescio vos. Vigilate itaque, quia non scitis diem neque horam. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Filii regum in honore tuo, ascendit Regina et dexter tuus investitu Deo rato, circumdat varietatem. Orate, frumens mea, festum sacrificium. Suscipiat, Domine, sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Verum et iustum est et semper salutari nos tibi semper gratias agere. Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Deum nostrum. Per quem maiestarem tuam laudant angeli, adorant omnes nationes et tuam potestates. Caeli utriumque virtutum exaltat seraphim, solliciti exultationem conceleblant. Cum quibus et nostras voces et maiores deprecamus subjugis confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. peccatoribus famus. Domina saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus munit et divina institutione fama devotitia Dei. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Ecce Agnus Dei, qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum, sed tantum dīc verba et sanabit anima mea. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum meum, sed tantum dīc verba et sanabit anima mea. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum meum, sed tantum dīc verba et sanabit anima mea. Quinque pudentes virgines recipiuntur alimentatia suis cum abbātibus. Medio autem nocte clāmor factus est, et responsus venit: Exite obviam Christō Dominō. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Hostia, Domine, quam tibi, beatae Angelae, memoriam recurrentes offerimus, et nostrae praefutatis veniam imploret, et gratiae tuae nobis dona conciliet. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. Omnia ipsum facta sunt et ipsum factum est, ipsum factum est. In ipso vita erat et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non coepērunt eum. Fuit homo missus ad Deum publicum ad Ioannes. Hic venit testimonium, et testimonium periberet in lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed testimonium periberet in lumine. Illa lux vera quae illūmat omnem hominem fuit in mundum. In mundum ipsum factus est, mundus et cognovit. In propria venit, et suī non reciperunt. Quotquot reciperunt eum, dedit eīs potestatem Filium Dei fierī, hīs quī crēdunt in nōmine eius, quī nōn ex sanguinibus, nec causa de carnis, nec causa de viris, sed ex Deo nātī sunt. Et Verbum carnem factum est et habitāvit in nōbis, et Quibus labor meus nunc pacem generet ad patrem gratiae tuae aetatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. A te clamamus exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, a nobis prospicimus, tende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Misericordes nostras non dimittas, pauper a te clamantem propices respice, et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Genitrix Maria, cum beato Iosephe eius sponsore et beatis apostolis tuis Petro et Paulo et Vincentius, quos pro confessione peccatorum tua libertatis et adoratione sanctae Mariae Christi superius condimus, misericors benignis ore per Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti angeli, archangeli, pleno contra Christum insidias omnis religionum. Imperate ire Deus, supplice implicamus, propice nescitis destis Satan suspectus malis corruptionem animae peccatorum in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Curia Sacratissimum. Miserere nobis. Curia Sacratissimum. Miserere nobis. Curia Sacratissimum. Miserere nobis.